Asalamu aleykum. Maaleykum salam. Alhaji Laurent. Alhaji Liamidi. Alhaji Liamidi. Alhaji Liamidi. Liamidi Touré Dayada. Ah, non, en fait, je sais que tu es Laurent Roland Toninkès. Toninkès wɛ nyí Touré égbé din. Alors que Touré égbé. Bon, Laurent nyí Liamidi. Laurent Liamidi. Yesu ŋgo ɖiɔ ŋkɔ mɛ. A ɖiɔ ŋkɔ. Bɛniwu. Oh. Alhaji Bɛniwu wɛ nyɛ. Bɛniwu wa. Naam. Eo. Bɛ na ŋkɔ. Eo. Oh. Alors, Laurent, comment tu te portes ? Non, je rends grâce à Dieu, je bénis le Seigneur parce que Dieu, une fois encore, m'a renouvelé son souffle de vie. C'est vrai. Et je me tiens debout parmi les hommes. C'est une grâce, je lui dis merci. C'est vraiment une grâce parce que à l'Éternel, la terre, tout ça. Je bénis Dieu, je remercie Dieu aussi pour la vie de nos frères musulmans qui ont fini le mois de Ramadan en beauté. Bien sûr. Ce n'est pas facile de jeûner, hein. Je sais que c'est difficile de jeûner. Il m'arrive de jeûner, mais je sais que c'est pas facile. Et je prie que Allah le miséricordieux exauce leurs prières. Allah le miséricordieux exauce les prières. Alors, sans plus tarder, nouvelles du quartier. Alors, Laurent, nous avons reçu une plainte. Tu sais, nous sommes le chef quartier, hein, chef quartier international. Chef quartier qui reçoit les plaintes, mais qui n'a souvent pas de solution. Mais c'est important d'en parler. De toute façon. Alors, il y a trois plaintes. Il y a déjà trois plaintes que nous avons reçues. Et c'est important que nous abordons cette question ici-là. Ok. Peut-être sans pour autant aller en profondeur. D'accord ? Alors, il se fait que dans des hôpitaux, dans certains centres d'accouchement, il y a des sages-femmes. Bon, il y aurait des sages-femmes. Bon, nú ɖɔ yědɛɛ yi ji vǐ kpé ɔ́, bónú ɖɔ nyɔ̌nuví wɛ è ji ɔ́, bɔ è ja tó ná tɔ́n nú vǐ ɔ́ gbé ɔ́, è tunwun nǔ e yědɛɛ nɔ tɔ́n tó nú vǐ ɔ́ ná, tógbé alɔkpa tɛ́ yě nɔ tɔ́n tó nú bébé ɔ́ ná, bɔ tó ɔ́ nɔ wɔ, bɔ tó ɔ́ nɔ, bébé ɔ́ sín tó, nyɔ̌nuví kpɛví mɛtɔn din ɔ́. Marcel va montrer les images, parce que tout au moins nous avons une preuve. On nous a envoyé des images. Bon, tó ɔ́, ɖěe tó ɔ́ ɖe gbɔn, é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ, Laurent. Xó mɔ̌kɔtɔn nyɛ lɔ un se, ɖó é jɛ dó mɛ tuntun ce we jí. Bɔ mǐ ná ylɔ́ dotóxwé sín nyǐkɔ ǎ, mais mǐ ná xlɛ́ mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ ɖɔ dotóxwé mɔ̌kɔtɔn e ɖo Káláví sín kan mɛ. Bien sûr, Káláví sín kan mɛ wɛ dotóxwé ɔ́ ɖe. Dotóxwé ɔ́ ɖe. Bɔ vǐ mɔ̌kpán nɛ́ ko ji dotóxwé mɔ̌kɔtɔn bɔ è tunwun nǔ e è tɔ́n tó nú vǐ ná ǎ bɔ tó nɔ vú káká bó nɔ wɔ. Afɔ nyɔ́ bɔ tó ɔ́ wɔ fó après ɔ́, é nɔ lɛ́ wá jɛ tɛn tɔn mɛ lo. Mais lo ɔ́, hwenu ɖé vǐ ɖé sín bɔ tó ɔ́, vǐ ɔ́ sín susu mɛ ɔ́, tó ɔ́ ma ka ná jɛ tɛn tɔn mɛ, tɛn mɛ ka nyí. Vǐ e ɖó santé fragile ɔ́. Voilà. Vǐ lɛ́ɛ ge mɛ nukɔntɔn ɖě sín xó ɖɔ mì ɔ́, nɔví ce kpɛví nyɔ̌nu ɖé wɛ ji vǐ ɖo fí ɔ́. Bɔ è tɔ́n tó vǐ ɔ́ fó ɔ́, vǐ ɔ́ sín tó ɔ́ vú káká bó jɛ nyɔ jí bó wá wɔ. Mawu bló bɔ é jɛ tɛn tɔn mɛ wá jí. Lo ɔ́, xɔ́ntɔn ce ɖěvo tíin bɔ xɔ́ntɔn ce ɔ́ din ɔ́, é yi sɛgbla we mɔ̌ din ɔ́, un ɖo fínɛ́ zǎnzǎn tɛɛn kpókpó ma ylɔ́ mì. Ah, nɛ̌ a ka ɖe gbɔn nú ganjí? Adan awe ɖé xo mì din mɛ, awe tɛ́ ka xo we? Vǐ ce ɔ́, nǎwe ce ma ji vǐ ɖo dotóxwé lě ɖo azǎn nabí ɖé ɖíe a? Bɔ è ka ji vǐ ɔ́ bɔ è tɔ́n tó nú vǐ ɔ́ kpɔ́n, tó ɔ́ jɛ vǐvó jí, bɔ akpa dó jɛ vǐvó jí káká bó wá wɔ. Nɛ̌ un sixú bló gbɔn? Ɖɔ xá mì bó gbɔn ɖɔ éo, un sí ɖɔ xó ɖé xá we hwɛ̌ ǎ. Nǔ ɖě a nǎ bló ɔ́, Nɛ̌ mi ka bló gbɔn? A nǎ lɛ́ kɔ yi dotóxwé ɔ́. Bó yi dotóxwé ɔ́, a nǎ yi mɔ yě dotóxwé bó ná ɖɔ nyi ɖɔ mɛ e tɔ́n tó nú vǐ ɔ́ ba wɛ mi ɖe. Lobo ka ná se xó e ɖɔ wɛ yě ɖe dotóxwé ɔ́, dotóo ɔ́ sín gǎn, xwé ɔ́ sín gǎn lɛ́ɛ, xó ɖě è nǎ ɖɔ, gbe e è nǎ dó kɔ nu ɔ́ wɛ mǐ ná kpɔ́n bɔ nú mǐ ná zé dó to jí bó ná ɖe yi gbá ɔ́, mǐ ná ɖe yi gbá. Mǐdɛɛ ɖo fí, mǐdɛɛ ko ɖo fí, mǐ ɖo fí bó ɖo mɛɖé ná ɖe gbá wɛ ǎ. Mɛɖé ná ɖe gbá wɛ ǎ. Mǐdɛɛ mɛɖé ná ɖe gbá wɛ ǎ. Lo ɔ́, é jɛ dɔ̌n nǔgbó ɔ́, ɖó un tunwun ɖěe é ko ɖɔ xó nú nyɛ wɛ mɔ ke nyɛ nyí xójlázɔ́watɔ́ bɔ nyɛ hɛn nyɛ zé xó. É jɛ dɔ̌n kpó xomɛsin kpó ɔ́, yě wá sa vo n'i. È sa vo n'i ɔ́, ke nɛ́ mɔ̌ wɛ nɔ bló. Mɛ e xó ɖɔ è ka ɖe ɔ́, ɖěe un se gbɔn ɔ́ nyí sage-femme ǎ. Dotóxwé nɔ wa azɔ̌ ɖe kpowun. Mɛ e ji vǐ nú mɛ ɔ́ a, kabǐ mɛ e tɔ́n tó nú mɛ ɔ́? Nyí sage-femme ǎ. É nyí sage-femme. Nú è ji vǐ kpowun, é nɔ wá, é nɔ dotóxwé ɔ́, è se è nyí bɔ é nɔ wá bɔ é ná tɔ́n tó nú vǐ lɛ́ɛ. Donc azɔ̌ éyɛ́ nɛ́. Azɔ̌ éyɛ́ tɔn wá, é nɔ tɔ́n tó nú vǐ lɛ́ɛ bɔ. Il a été recruté pour ça ? Je ne sais pas. Nǔ e mɔ mǐ ba do ná. Amɔ̌ nǔ e nyí nǔ bó vɛ́ ado mǐ hɛn mǐ nɔ xó tɔn é nɔ tɛ́. È tɔ́n tó bɔ vǐ sín tó wɔ, tó vo ká bó wɔ ɔ́, nǔ baɖabaɖa wɛ. Parce que fínɛ́ fínɛ́ ɔ́, é hɛn ná dó azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ vǐ. Bien sûr. Donc nyɛ̌ví e zé bó dó tɔ́n tó vǐ ɔ́ mɛ ɔ́, kéré tógbé din ɔ́, tógbé e ɖe dɔn ká bó ya tógbé tó tɔn vǐ e bɔ tó wɔ din ɔ́. Mɛ ɖé sín tó mɛ ma wɛ zé vlavo, mɛxó ɖé sín tó mɛ sida ɖo tó mɛ wú. É ɖo fínɛ́ din ɔ́, cancer e fínɛ́ gbɛn hɛn ná dó vǐ mɛtɔn wú. Azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ hɛn ná dó vǐ lɛ́ɛ wú. Donc un wá se din ɔ́, vǐ e ɖó tagba mɔ̌kɔtɔn ɖo dotóxwé mɔ̌kɔtɔn din ɔ́, è nǎ xwedó tántɔn awo mɔ̌ wá wɛ un se. Bɔ mɛ ɖé ka nu kɛ ɖ'é wú wɛ ǎ. Il faut qu'on interpelle les responsables de ce centre de santé. Nyɛ mɔ ɖɔ ɖě fí e nǔ jɛ din ɔ́, dotóo Eden TV ná zé mɔ tɔn lɛ́ɛ lo ná yi xwé ɔ́ we dɔn bó kanbyɔ́. Mɛ̌ e ka nyí mɛ e nɔ tɔ́n tó nú vǐ fí bɔ tó nɔ vo bó nɔ ka mɔ ɔ́? Hwenu e vǐ e tó vívó énɛ́ ka ná wá byɔ́ azɔn ɖé bó mɛ nú vǐ ɔ́, ɖó vǐ kpɛví ɔ́, bébé ɔ́, é ɖo fragile. Fí e tó ɖo akpa bló vo ɖe ɔ́, bó wɔ ɖe ɔ́, é hɛn ná byɔ́ azɔn ɖé bó mɛ nú vǐ ɔ́. Parce que vǐ ɔ́ ná souffrir, byɔ́ azɔn wɔ. C'est ça. Bɔ vǐ e mi ji bó mi hɛn adɔgo e hɛn nú sun 9 bɔ é ma tɛ wɔ fá lɔ é ɔ́. Bɔ è ji, bɔ è wá ji wǔ yɛ afɔ é ná sɔ́ tó tɔn nú vǐ wútu bɔ vǐ ná wá gosín mǐ mɛ ɔ́, nǔ baɖabaɖa. Donc nǔ e nyí bɔ è ɖo ná ɖó alɔ te ná. Bɔ gǎnhɔnyitɔ́ lɛ́ɛ nyí ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɔ́, mǐ ná zé mɛ lɛ́ɛ ɖó to, mǐ ná zé nyǐkɔ yětɔn ɖó to jí ǎ, ɖó mǐ zé to jí ɔ́, é ná sɔ́ énɛ́ wútu wɛ gěgé ná xo dotóxwé mɔ̌hunkɔtɔn. Lo ɔ́, dotóo ɔ́ lɛ́ɛ sín azɔ̌ ma nyɔ́ wa wɛ ǎ. Gbɛtɔ́ ɖokpó sín azɔ̌ ma nyɔ́ wa wɛ. Donc gǎnhɔnyitɔ́ mǐtɔn e mǐ kpɔ́n wɛ ɔ́, ényí yě kanbyɔ́ mǐ ǎ, mǐ ná ɖɔ xó nú yě. Ɖó yě ɔ́ mǐ sí, bɔ mǐ ná ɖɔ xó nú yě, bɔ gbɛtɔ́ ɖě we ná ɖɔ nǔ e gbo yě ɔ́ kpó vǐ tɔn kpó ɔ́, bɔ yě ná mɔ tɛn bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn, nɛ̌ ka gbɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, nɛ̌ bló gbɔn, mɛ ma tunwun. Lo ɔ́, mǐ ná xa yɛhwe ɖɔ Mawu ní cyɔ́n alɔ dotóxwé mɔ̌hunkɔtɔn jí. Bó ka cyɔ́n alɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Vǐ mǐtɔn, vǐ e ná ji gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ bó nyí nyɔ̌nuví bɔ yě ná tɔ́n tó yě ní kɛnklɛ́n bónú Mawu ní cyɔ́n alɔ yě jí bónú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma wa yě ó, ɖó é wá nyɔ́, é wá jɛ sɔ́ nyɔ́ ɖɔ ǎ. Ɖěvo tíin bɔ ɖo quartier, tu sais, quartier ɔ́ mɛ, ah, les gens sont bizarres, hein. Amɔ̌, yě kɔ jɛ quartier dɔn. Oh, Laurent, Laurent. En fait, n tɛ tunwun fí e nǎ bɛ́ xó sín ǎ, quoi. N tɛ ka jɛ. Nɔ 2 minutes kpó yɛ ɔ́ blé wɛ. Seulement. Bien. Bien. Tu me vois, non ? Ou bien tu veux que je te caresse ? Faut donner billet. Billet de amɛ. Tu as quoi ? Change ɔ́ nya zé nú. Faut donner change, tu vas me faire bisous ici. Le plutôt qui a fait déclaration là. Laurent. Wɛ sú bó kpɔ́n de. Nɛ̌ gbɔn ɖɔ énɛ́ gbɔn? Éo, alɔ we jí mǐ ná ɖɔ xó énɛ́ ɖó. Nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ kwlítɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hwenu e mǐ mɛ fí ɔ́, é vo bó ɖu gbɛ tɔn ganjí ǎ. Nǔ xwedó e quoi. Ɖě lɛ́ɛ xwedó e. Ɖě nɔ mǐ mɛ fí ɔ́. Ɖě nɔ fí. Lo ɔ́, vlavo hwenu e nɔ fí ɖ'ayǐ ɔ́, é mɔ nyɔ̌nu ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ɖo kɔ́ tɔn mɛ ǎ. Bó wá kú, kú tɔn ɖě wá kú mɛ kú lɛ́ɛ mɛ dɔn jɛ́n wɛ amɛ ɖagbe tɔn é jló e bɔ é kpɔ́n káká. Ɖě mǐ ná ɖɔ gbɔn jɛ nukɔn tɔn nɛ́. Bɔ kwlítɔ́ wá ɖo mɛ ná caresser ɛ. Mɛ ná caresser ɛ. Alɔ tɛ́ ná caresser ná ka ɖe? Kiss baby ó tokpa. Alɔ tɛ́ ná caresser ná ɖe? Lě xɔ ɖɔ énɛ́ gbɔn. Tokpa ɖě tɛ́? Tokpa ɖě. Akwɛ́ kún ko ɖe bɔ é ko ɖa bǐ ɖó te bɔ ɖ'ayǐ mǐdɛɛ kpɛví ɔ́, é nú è ɖɔ é nɔ bó ko nǔ fó ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó xó mǐ lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ xó jɔ xó mɛ. Ɖo xó mǐ kpɛví mɛ ɔ́, nyɛ kpɛví mɛ ɔ́. Mǐ ɖɔ xó jɔ xó mɛ. Aɖatɔgɔ kwlítɔ́ tɔn. É ji we a? Avɔ kwlítɔ́ tɔn jɛ tútú a kú. Tɛ nɔ sɛkpɔ́ nɔ awɛ. Avɔ kwlítɔ́ tɔn jɛ tútú a jɛ ayǐ bó kú wɛ ɖɔ. Bɔ é kú, bɔ é nɔ yi fɔ́n mɛ gbalɛ. Amama wɛ ama wo ní forcé. Égbé din kwlítɔ́ ná alɔ mɛ. Kwlítɔ́ nú wɛ mɔ ɖe kwlítɔ́, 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 kwlítɔ́ nú tɔn. Laurent kɛlɛ mɔ mǐ ní yi dossier de la semaine ɔ́ jí. Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, aujourd'hui, le dossier de la semaine va plutôt se focaliser sur un constat. Un constat qui est désolant. Un constat qui franchement nous fait vivre une déception. La place publique Goxo d'Abomey, qui végète dans une insalubrité opaque. Laurent, nous allons suivre rapidement cet élément et on revient. Où sommes-nous ? À voir ces images, c'est la question que l'on se pose. Et oui, Pour ceux qui l'ignorent ou qui en doutent encore, c'est bien la place Goxo. Voilà le triste état de ce lieu plein d'histoire, vieux de 45 ans d'existence. Érigée depuis les années 1978, dans la ville d'Abomey, la place Goxo est l'un des trésors historiques du royaume de Danxomè. Cette place, qui abrite la statue du roi anticolonial Béhanzin, se retrouve actuellement dans un état délabré à cause de l'absence d'entretien. Les espaces verts se sont transformés en brousse. Le jet d'eau est devenu le lieu où poussent les fleurs d'origine béninoise. Aucun compartiment de la place n'est accessible pour les bonnes causes. Et pourtant, après sa réhabilitation en 2015, mieux, depuis son inauguration, elle ne cesse d'attirer du monde et d'augmenter le chiffre de tourisme au Bénin. Pour preuve, les excursions, les sorties touristiques à l'intérieur du pays, les visites des étrangers venant de tous coins du monde passent pour la plupart par ce lieu. Aujourd'hui, dans cet état de décrépitude avancée, on se demande si cet espace accueille toujours des touristes. Et même si tel est le cas, cette triste réalité n'honore point notre pays, le Bénin, car il serait difficile à quiconque de bien se divertir dans ce lieu insalubre. Certes, l'attraction touristique est aujourd'hui beaucoup plus orientée vers les nouvelles places et monuments historiques érigés dans la ville de Cotonou. Mais il ne semble pas moins important que la rénovation de ces anciens lieux touristiques au niveau communal ou étatique s'avère nécessaire. Il y va non seulement de l'embellissement de nos villes, mais également de la sauvegarde de nos patrimoines culturels et historiques. Roland. Oui, déçu, irrité à la limite. Parce que Béhanzin, c'est un héros que nous continuons de célébrer, que nous continuons de mettre en valeur. Et je ne comprends pas pourquoi une place aussi importante puisse végéter dans la malpropreté. On ne comprend pas. Je pense que nous avons souvent l'habitude de nous amuser avec les figures qui représentent nos héros. Et Béhanzin, c'est une histoire à raconter, à raconter, à raconter davantage pour les générations à venir. Et qui sera toujours racontée de génération en génération. Et quand les touristes viennent dans notre pays, ils ont envie, parfois, certains parmi eux ont envie d'aller à Abomey. Je sais, Dieu seul sait combien de touristes moi j'ai déjà. Et figure-toi que c'est à l'entrée de la ville d'Abomey. Justement, je disais, Dieu seul sait combien de touristes j'ai déjà amenés à Abomey, à Lada, à Ouidah, à Porto-Novo. Et je sais combien ces gens attachent du prix à l'image de Béhanzin. Mais souvent, c'est une déception. Fort heureusement, je profite pour remercier le gouvernement qui est en train d'aménager la place Toussaint Louverture à Lada, qui était aussi dans une insalubrité notoire. N'eût été l'ambition du gouvernement de rendre moderne cette place, je crois que c'était pas aussi une bonne image. J'avais de la gêne à amener des gens là. Comment comprendre que la place Goxo végète dans cet état ? Non, il y a ce que j'appellerais la volonté politique au plan communal. Ok. Si la commune, qui en réalité devait être attachée à cette image, ne le fait pas, souvent que ces autorités attendent l'autorité centrale qu'est l'État, le gouvernement. Et c'est ça le véritable problème, parce qu'il y a, c'est des choses les plus banales. Est-ce qu'il faut attendre l'autorité centrale ? Il faut attendre le gouvernement Non, peut-être que pour aménager peut-être que le gouvernement, comme le gouvernement la place publique d'Abomey. Comme le gouvernement a décidé de rebâtir le musée historique d'Abomey, de mettre en place un certain nombre de musées, peut-être que le gouvernement, l'autorité communale fait exprès d'abandonner ce site-là pour attirer l'attention du gouvernement pour que ce soit mieux aménagé. Qui sait ? Je dis n'importe quoi. Et ça honore Abomey ? Mais si les fils et filles d'Abomey ne sont, Les têtes couronnées qui sont à Abomey. Mais écoutez, si les fils et filles d'Abomey ne se sentent pas gênés de voir ce lieu dans l'insalubrité, mais je rappelle que j'avais piloté un dossier sur la restitution. À un moment donné, j'étais face à un dignitaire d'Abomey qui dit, mais Toi, tu n'es pas d'Abomey, pourquoi tu veux parler au nom d'Abomey ? Donc, qui je suis, qui suis-je, pardon, moi, pour parler d'Abomey ? Je crois que les têtes couronnées, mais je crois que c'est un combat que j'ai mené, qui a payé par la suite, on a eu les biens culturels. Ça, c'était pas un débat. Mais j'estime que si ceux d'Abomey ne sont pas concernés, ne se sentent pas concernés, si les têtes couronnées qu'on voit à longueur de journée avec Avɔ Kɔbɔ et Léon Xodɔ, mi nɔ dó fɔngbe céɖécéɖé tɔn. Dagbo ce mɔ nyɔnu ɖó nyi Adansanu, ɖó nyi ma tɔn ma ɖó nyi azɔn kpo. Danmɛví jiji nú mi, nyi Adansanu ǎ. Dagbo ce mɔ nyɔ wɛ gosín, wá sáxwé Aladatɔ gɔ́. Dagbo ce sín tɔ́ ná ɖɔ. Hɛnnu ce ka kpo dɔn. Nɔ xó ɖɔ, nyi jǒnɔ ǎ. Mɛ bǐ nyɛ ya gbɔ mɛ. Xó ɖɔ ni wɛ zɔ́n mɔ ɖɔ bó ɖɔ xwé viɛ nú. Bɔ nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, mǐ ní dɔn alǐn bó dɔn agyankpa. Bónú da ná byɔ́ culotte mɛ, byɔ́ culotte mɛ bó yi za Goxo sín te, place Goxo ɔ́, bó ní mɛ. Yovó tomɛ wá kpínkpɔ́n wɛ ɔ́, é nyɔ́, é zé mǐ su ǎ. Mǐ ɖɔ jǒ zé yo Bɛnyazɛ́n sɔ́ yi Martinique bɔ é wá kú Alger bɔ mǐ nɔ sa bɔ ke yovó acɛ e gba. Bɛ ka nyí acɛ e gba lo ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ ka nyí fɛ́n bó ka nyí yɛ ɔ́ ɖo te bó nɔ zé mǐ su bɔ mɛ lɛ́ɛ wá, yovó lɛ́ɛ wá tomɛ nɔ wá yi kpɔ́n bɔ afɔ nyɔ́ wá nyɔ́ dó hun tɔ mɛ, akwɛ́ nɔ zɛ akwɛ́ nɔ ná lɛ́ɛ bǐ ɔ́. Ntɛ́ wɛ jɛ kú jɛ bɔ ma si wlí bo ná? Nǔ e ma lɛ́ mɔ do ná ganjí. Ényí mi ba lɛ́ ma wá bló xá mi ná bló xá mi mɛ. Nǔ e ma lɛ́ mɔ do ná yɔ. Piscine wɛ è ja bló ɖó fínɛ́ abǐ jet d'eau e ná bló è ɖe hwenɛ́nu é wɛ wá húzú piscine din ɖo fínɛ́ bɔ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ bǐ nɔ wá lɛ wǔ ɖ'é mɛ. Xó ɔ́ nyɔ́ ɖɔ ǎ. Jǐjá bǐ nɔ gɔ́. Xó ɔ́ nyɔ́ ɖɔ ǎ, xó ɔ́ nyɔ́ ɖɔ ǎ. Mais un ɖe ji ɖó mɛ kpó mɛ. Mɛ xó Patrice Talon. Amɔ̌ gbetɛ́ wɛ ɖíe ɔ́? Nɛ̌ kɔn ɖɔ nya ɖe ɔ́, è ma zé nya ɖe ɖó H nu a? Joseph Arrange Glɛlɛ. Acha wɛ lɛ́ bɛ́ azɔ̌ din. Acha wɛ nyɔ ɖe, Acha wɛ a? Acha e kɔn Xwéjí sín nɔ hwenu bɔ ya pɛ ɔ́. Bɔ ya pɛ. Bɔ ya zé Joseph Arrange Glɛlɛ wá. Ntɛ nɛ̌ mi Acha wɛ gbɔn ni? Agence de réhabilitation de la cité historique d'Abomey, Acha, hein, oui, A le fin Abomey, le fin Acha. Donc, o mɛ axɔ Joseph Arrange Glɛlɛ. Azɔ̌ te ni mɛ. Azɔ̌ te nú we. A nɔ sevrage mɛ nú xwe kpɛɖé bɔ è zé wá din ɔ́. Alo ko tunwun ɔ́, nya e zé we fínɛ́ ɔ́, azɔ̌ é nɔ ba. A ma wa azɔ̌ ǎ, é ná pɛ we. Ce ɖi ma nyí xó ɖé. Mairie ɔ́, yě ɖó direction service technique. Jó mairie dó. Mairie ɖo fínɛ́ cóbɔ bǐ ya yi bó ní créer Acha hwenɛ́nu. Mɔ ya Talon é wá é sú nǔ gěgé o. É ma ka sú Acha dó nɛ́. Wɛ mɔ Acha nyɔ́ wɛ zɔ́n mɛ jó dó nyi fínɛ́. Mǐ sɔ́ ɖɔ mairie xɔ ɖó yě ɖe ɖe yǒ xɛ mɛ mǐ ka yi kɔ asi nǎ bló wɛ o. É ka zé nya ɖe wá Joseph wá din ma é lin nya wɛ zɔ́n ná mǐ ná dó cɔcɔ nya. Yě ma lɛ́ dó afɔ gblagbla dó afɔ mɛ. Élɔ́ nɔ sevrage din mɛ nú é da é dán gblagbla fún mi jó é dó, é dó afɔ gɛdɛgɛdɛ mɛ. È bló ní ɔ́ é kɛn wɛ mɛ. Nɔ sevrage tɔn fí politiquement wɛ nyɔ́ ɖe ǎ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi ɖɔ mǐ ɖo politique xó ɖɔ wɛ ǎ, mɛ é ka ɖɔ mǐ ɖo fí lo. Sécu xó ne xó. Sécu politique wɛ. Politique xó. Mǐ ɖo kpɔ́n mɔ ɖɔ wɛ. Mǐ ɖo kpɔ́n mɔ ɖɔ wɛ o. Hǔn o mɛ axó Joseph Arrange Glɛlɛ. É nya mǐ kpɔ́n wɛ din ɔ́, Mawu ná xɛ́n xá we se a? Énɛ́ acɛ e ná we ɔ́, a wa azɔ̌. É nya azɔ̌ e wa ɖ'ayǐ hwenu bɔ jǐjá baba nɔ gbɔn agun tɔn jí pavé jí bǐ ɔ́ ǎ mɛ. Mawu ná ná we bɔ a bló ɖagbe tɔn. Ali ayi towe ní ka te. Má mɛ tɛn mɛ ba sukpɔ́ có mɛ axó ɖɔ zé fɛn ló o. Un ɖɔ bo ba yi. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ɖɔ bó ba yi mɛ, mi ní kɛnklɛ́n jɛ́n wɛ ɖó Agbǒmɛ toxo mɛ bǐ xwí sín toxo wɛ. Bɔ nɔtɛn énɛ́ ɔ́ place Goxo ɔ́, a byɔ́ toxo ɔ́ mɛ tlóló ɔ́, é wɛ nyí nǔ e zé Agbǒmɛ su e mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ mɔ̌. É wɛ ko nyí xlɛ́ Agbǒmɛ tɔn. Hwenuxó Agbǒmɛ tɔn ɔ́, fí e jɛ́n mǐ ná ɖɔ é hɛn é lɛ́ vɔ́ bɛ́ sín é nɛ́. Hǔn mǐ ná kɛnklɛ́n jɛ́n wɛ. Ɖó é nyí nǔ bɔ mɛ bǐ xwí mǐ ɖó ná lin tamɛ tɔn ɖ'é wú. Lě e nɔtɛn énɛ́ ɖe ɔ́, é nyɔ́ kpɔ́n ɖěbǔ ǎ. Mǐ ná yí jǒnɔ e ɖo agbasa nú mǐ é. É ná cɛ nú we. É ná cɛ nú mi lɔ mɔ̌. Prince Sagojan. C'est que. Assalam alaikum. Alaikum salam. Tu sais, nous sommes dans le mois de Ramadan. Oui. Et c'est très important que nous souhaitons à toute la communauté musulmane bonne fête de Ramadan à tout le monde. Alors aujourd'hui, j'ai reçu, pas j'ai reçu, je reçois pour vous Prince Agbodjan, et qui représente la boutique Roi des Bazins et qui est ici ce jour sur ce plateau afin de vous proposer de très bons motifs, des bazins de très bonne qualité, de très bonne facture. Alors Prince, bonjour, rebonjour. Bonjour, salut. Azǎn atɔn. Sogba jaji. A tíin a? Un ɖe o. A wá din é lín mɛ. Mi ka ɖɔ mɔ̌ a? Ní ɖɔ a ɖo nǔɖé bló nú nǔ ɔ́ ɖo zǐzé wɛ ɔ́, è nɔ sɛ ɖó gǔdo kpɛɖé bó nɔ tɔn, bó nɔ mɔ ɖu ganjí hwɛ̌ cóbó nɔ wá jɛ agun. Ɖó ée un wá fí wá yi ɔ́, bó jlá ajɔ̌ ɔ́, un mɔ ɖɔ Axisinɔ ce lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ bó wá kpɛɖé. Yě sukpɔ́ bó wá kpɛɖé. É víví nú mì. Bɔ un ɖɔ éo, ná vɔ́ yi ba nǔ ɖěvo, nǔ ɖěvo lɛ́ɛ. Nǔtɛ́ wútu mi ka nɔ te bɔ Ramadan sín fífónu wɛ mi ka ɖo promotion lɔ, abǐ Tabaski ɔ́ cɔ́ wɛ a ɖe a? Bǐ ba ɖó kpɔ́ un ɖe. Ɖó Ramadan ɔ́ sín hwenu ɔ́, client lɛ́ɛ, mɛ e nɔ wá xɔ nǔ gɔ̌n ce lɛ́ɛ ɔ́, yě wá sukpɔ́ bó wá xɔ nǔ. D'accord. Bɔ un ɖɔ má vɔ́ wá sékú gɔ́n wɛ a, bɔ un ɖɔ éo, má nɔ te hwɛ̌. Bó ɖu énɛ́ ɔ́ wá yi hwɛ̌. Ɖó Ramadan kpó Pâques ɔ́ kpó wɛ ɖo kpɔ́, má ɖu énɛ́ ɔ́ wá yi hwɛ̌. Effectivement. Voilà. Donc, un mɔ ɖɔ ɖě énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́, un wá yí agban yɔ̌yɔ́ ɖé lɛ́ɛ, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ ko ɖo gɔ̌n ce ɖ'ayǐ ǎ. Ok. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ un já dó ajɔ nú yě, un já dó oto nú yě, má ɖɔ un já dó hǎ nú yě, má ɖɔ yě ní wá bó wá kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ. Nǔ yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ vɔ́ wá boutique ɔ́ mɛ. Alors, cóbɔ mǐ ná byɔ́ détail lɛ́ɛ mɛ ɔ́, fí ɖě boutique mitɔn, fí ɖě azinkan mitɔn ɖe ɔ́, mi ná jlɛ́. Bɔ alǒkan ɖé ɖe bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ ylɔ́ mi ɖ'é jí ɔ́. S'il y a un numéro sur lequel les gens peuvent vous joindre, oui, vous allez communiquer en même temps le numéro et nous allons entrer dans le vif du sujet. Ok. Nous sommes, la boutique Le Roi du Bazin est située à Calavi, à environ 300 mètres du carrefour Kpota, en allant vers Icédji. Vous voyez, du carrefour Kpota, c'est les pavés. Bien sûr. Vous terminez les pavés, vous montez sur le nouveau goudron. Juste après les deux premiers poteaux électriques, vous verrez une boutique qui est peinte en bleu. Ok. Et c'est écrit Le Roi du Bazin. Le Roi du Bazin. Voilà. Un contact ? Nous sommes au 97 18 41 43. C'est le seul contact que nous avons d'ailleurs. Et c'est le numéro WhatsApp. Vous pouvez nous joindre là-dessus et vous serez servi. Alors, quels sont les motifs que vous avez à présenter aujourd'hui ? Et nous avons plusieurs motifs. D'abord, il y a les motifs traditionnels, les bazins de couleur. Il y a plusieurs couleurs ici, surtout la couleur blanche, qui est la couleur la plus prisée par les clients. Bien sûr. Voilà, la couleur blanche. Super. C'est les bazins Yumatex. Avec un joli motif. Oui, très joli motif. Et comment on appelle ce bazin ? Cette qualité ? Oui, cette qualité. Yumatex, Yumatex, c'est Mega Get Plus. Marcel, ça peut aller ? Vas-y. C'est les bazins Mega Get Plus. Ok. Et c'est des bazins de très bonne qualité, à prix défiant toute concurrence. Toute concurrence. Vous venez chez nous, vous aurez des bazins de qualité à meilleur prix. Je vous rassure que si vous avez ce bazin chez nous à un prix, disons, 20 000, vous aurez ça ailleurs pratiquement à 30 000 francs. Alors, d'ailleurs, je suis une preuve, hein, je suis une preuve que vous avez vraiment des bazins de qualité, parce que c'est ça que j'ai bien porté. Ça, je le dis en insistant là-dessus. Nous offrons. Il faut y revenir. Je dis bien, oui, si vous avez ce bazin chez nous à 20 000 francs, à 20 000 francs, vous l'aurez ailleurs à au moins 30 000. Au moins. Oui, puisque nous autres, nous nous approvisionnons au Mali, à la source même. Ok. Nous allons vers les fournisseurs, les grossistes de Bamako, et nous offrent ces bazins à prix vraiment, vraiment, vraiment réduit. Et nous autres, nous répercutons aussi ça sur notre clientèle ici. Sur votre clientèle ici. Parce qu'il ne s'agira pas de vendre pour vendre. Il faut mieux acheter pour mieux vendre. Les gens sont à Calavi, ils vont à Cotonou pour aller acheter, alors qu'ils ne savent pas que ce qu'ils vont chercher à Cotonou, c'est juste à côté. Est juste à côté d'eux ici, à prix meilleur que ce qu'ils trouvent à Cotonou. Donc, c'est un peu ça. Beaucoup ont l'habitude d'acheter chez nous et revendre et peuvent déjà en témoigner que c'est des bazins de très bonne qualité. Vous venez chez nous, vous ne serez pas déçus. Super. Donc ça, ces bazins, c'est les bazins Yumatex. Yumatex et Mega Get Plus. Donc, nous avons plusieurs qualités ici. Et il y a combien de mètres ici ? C'est 3 mètres. 3 mètres. Oui, et 3 mètres peut suffire à faire bomba pour toute taille, hein. Il n'y a même pas à dire, moi, je suis une grande personne et ça ne va pas me suffire et autres. Avec 3 mètres. Je voudrais même profiter, oui, je voudrais profiter de ce canal pour faire un coucou, pour remercier Elisabeth Couture, parce que c'est lui qui m'a habillé. Il a très bien fait. Tu vois ? Oui. C'est lui qui m'a habillé. Et c'est un centre de formation en couture, en haute couture. Ils sont situés à Glo. Là-bas en face, Équilibre Bénin. Équilibre Bénin. Équilibre Bénin. On va y revenir. Je vais même dire à mes clients de le contacter s'ils en achetaient chez moi. Il n'y a pas de souci. Nous allons communiquer son numéro après. D'accord. Oui. Alors, dis-moi. Donc, je disais tantôt que j'ai sélectionné quelques couleurs. Si je dois venir ici avec toutes les couleurs que j'ai dans ma boutique, c'est que on n'aura pas de place ici. Il y a les couleurs les plus prisées, surtout la couleur noire, La couleur noire. qui est une couleur très rare, qu'on ne trouve pas comme ça. Très jolie en plus, je t'assure. Avec un très bon motif. J'ai tout fait pour en avoir quelques motifs pour les clients. Ah ben ça ira très bien à JB Boko. Voilà. Je t'assure. Maintenant, les bazins pour lesquels je suis venu ici sont beaucoup plus les bazins Wi-Fi. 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 On appelle ça bazin Wi-Fi de moyenne qualité. Ok. Puisque vous savez, on n'a pas tous les moyens pour prendre des bazins de 50 000, 70 000, 80 000. Et quand vous vendez, le plus bas prix. Le plus bas chez Roi des Bazins, prix chez le Roi du Bazin, c'est à partir de 10 000, les 3 mètres. Le plus bas prix. Le plus bas prix. Et le rapport qualité ? Le rapport qualité-prix est très meilleur, puisque, comme je le disais tout à l'heure, ce que nous autres nous vendons à 10 000, vous allez ailleurs, vous allez trouver ça minimum, je dis bien minimum à 15 000. Et n'oubliez pas que nous sommes aussi un grossiste. Nous achetons, nous vendons au prix de gros. Et ceux de Calavi, si vous voyez les gens à Calavi qui vendent des bazins, il faut savoir que c'est chez nous, ils viennent prendre ça. Ok. Pourquoi aller chez eux ? Peut-être que des questions de proximité. Mais si vous avez la possibilité de venir chez nous, savez que vous allez acheter à un prix vraiment, vraiment réduit. Donc, je parlais de ces bazins Wi-Fi, qui sont des bazins de moyenne qualité. C'est des bazins riches. C'est ça que vous-même vous avez porté ? C'est ça, moi-même, j'ai porté. C'est joli. Oui, c'est très joli. C'est des bazins de moyenne qualité. J'en ai quelques centaines de mètres que j'ai ramenés pour la clientèle. Wow. S'ils sont intéressés, ils n'ont qu'à passer à la boutique pour en prendre. Je crois bien qu'ils ne seront pas déçus. Voilà. Très joli. Et ça, c'est combien de mètres, ça ? Ça, c'est 3 mètres. Ça là ? C'est 3 mètres. 3 mètres. Oui, 3 mètres. Et comme je l'ai dit, avec 3 mètres, vous pouvez faire n'importe quel motif, n'importe quel modèle de, N'importe quel modèle. N'importe quel modèle de choses là. De tenue. De tenue. Vous pouvez confectionner tout ce que vous voulez. Voilà. Ça suffit, tout modèle. À moins que vous voulez faire, c'est agbada, où vous avez besoin de 5 mètres. Sinon, avec 3 mètres, vous avez toutes sortes de modèles. Et même si c'est 5 mètres, vous en disposez ? Oui, j'en dispose. Puisque les bazins viennent sur 30 mètres. Et nous coupons ça selon le métrage que vous voulez. Si vous voulez 1 mètre, on vend 1 mètre. Si vous voulez 2 mètres, on vend 2 mètres jusqu'à un seul. Eh, mais Prince Abodjan, moi j'ai une inquiétude, hein. Laquelle ? Pour celui qui voudra prendre les bazins et payer par tranche, est-ce qu'il y a cette possibilité-là ? Il y a cette possibilité chez nous. J'avoue que Parce que vous savez, tout le monde n'a pas la possibilité. Il y a cette possibilité que chez nous, vous venez, vous négociez avec nous, vous pouvez faire des dépôts, vous déposez l'argent et dès que vous êtes prêt, puisque nous autres, nous sommes fixes, la boutique est connue, vous déposez vos sous, dès que c'est bon, on vous appelle ou bien vous-même vous venez, vous prenez votre bazin. Et j'avoue que vous ne serez pas déçus. Sérieux ? Oui, vous ne serez pas déçus. Un mot de fin ? Je vais dire aux clients, surtout nos téléspectateurs, ceux qui nous regardent, de ne pas douter, un, de la qualité et de ne pas douter non plus du prix, puisque nous offrons les meilleures qualités de bazin à prix défiant toute concurrence. Nous sommes des partenaires d'affaires pratiquement à la grande majorité de ceux qui vendent les bazins à Calavi, Cotonou, Porto-Novo, Bohicon, Abomey, Malanville. C'est chez vous qu'ils viennent s'approvisionner, c'est ça ? On est partout. Même ceux qui sont à Cotonou, je le dis, les gens ne me croient peut-être pas, ceux qui sont à Cotonou pour commander, ils nous font appel, puisque il arrive des fois où vous allez envoyer vos sous à Bamako et vous ne serez pas livré. Ah bon ? Oui, oui, oui. Ça veut dire qu'il faut, c'est un pays qui est il faut maîtriser le circuit. Voilà, il faut maîtriser le circuit. Ils nous commandent, on vient leur livrer. Donc, je voudrais les rassurer que nous avons avec nous actuellement à la boutique des bazins Wi-Fi de moyenne qualité. C'est ça moi-même j'ai porté et qu'ils se réfèrent à nous pour en acheter. J'avoue qu'ils ne seront pas déçus. C'est d'ailleurs notre motivation, qu'ils ne seront pas déçus. C'est pourquoi on est toujours là. Alors, Prince, merci beaucoup. Merci beaucoup. Mais dis-moi, ça là que j'ai porté, c'est quelle qualité déjà ? C'est le riche ? C'est du bazin golden. C'est du riche. Vous voyez comment ça brille, non ? Oh, franchement. C'est du bon bazin. Merci à Elisabeth Couture, hein, qui m'a valorisé. Merci. Alors, Prince, c'est que infiniment merci. Merci beaucoup. Donc, ça fait à la prochaine. Oui, à la prochaine. Super.